Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth ni. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto ar y Sul hwn, y Sul arbennig hwn, sef Sul y Cofio. Cyn i ni fynd mlaen â'n gwasanaeth, gadewch i ni gofio yn gyntaf am bobl Wcráin. Gweddïwn. Ein Tad Nefol, wrth i ni gyfarfod yma heddi yn ein diogelwch ac yn ein cyfforddusrwydd, gweddïwn am dy bobl di yng ngwlad Iwcrain a phob gwlad arall sydd yn wynebu'r dwyrnod hwn eto gyda sŵn rhyfel a'r bwled a'r bom yn eu hamgylchynu. Gweddïwn Arglwydd am fyd lle mae cyfiawnder a maddeuant a thegwch yn teyrnasu. Gweddïwn am gyd ddealltwriaeth rhwng y cenhedloedd. Gweddïwn am ras, am amynedd ac am barch tuag at bobl eraill. Gweddïwn hyn yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Amen. Mae heddi yn Sul y Cofio. Ond a ddylid parhau i gofio? Mae rhai yn credu bod yr achlysur yn amherthnasol erbyn hyn. Amherthnasol, wir. Mae cofio erchylltra rhyfel mor berthnasol heddi ac y bu eriôd. I ni'n gytûn, felly, i fod hi'n bwysig cofio, ond mae'r ffordd i ni'n cofio yr un mor bwysig. Os oes i'r ŵyl goffadwriaeth hon i gwerth a'i harwyddocâd o hyd, mae rhaid iddi beidio dirywio i fod yn sioe filitaraidd. sy'n meithrin ysbryd o falchder cenedlaethol ac ymffrost mewn buddugoliaethau a enillwyd dros elynion ar faes y gad. Mae 'na ffordd o gofio, a'r ffordd y byddwn ni heddi yn dewis cofio yw yn dawel, yn fyfyrgar, yn edifeiriol, ac mewn ymgyflwyniad o'r newydd i wasanaeth Duw a gwasanaeth ein cyd-ddyn. A hynny er cyflenwi anghenion a lleddfu dioddefiadau ein brodyr a chwiorydd yn y byd, a cheisio heddwch a ffyniant i holl genhedloedd daear. Gadewch i ni ymdawelu. Yr ydym yma heddi i addoli Duw, y Duw y mae amcanion yn ddaionus, y Duw y mae ei allu yn cynnal y byd a greodd, y Duw sydd yn ein caru er i ni fethu yn ei wasanaeth, y Duw a roddodd ei Fab Iesu Grist dros fywyd y byd, y Duw y mae trwy Ysbryd Glân yn ein tywys ar hyd i ffordd ei hun. Gweddïwn am gymorth Duw i'n galluogi i gyflawni ewyllys ef, ac i ddilyn ffordd Iesu, Tywysog Tangnefedd. Ac wrth i ni ymdywelu mewn gweddi, ga i ofyn yn garedig i chi ymateb gyda'r geiriau mewn print bras a fydd yn ymddangos ar eich sgriniau. O Dad, am yr undod a welwn yn dy greadigaeth. Dad, molwn di am dy fawredd. Am gael bod yn bartneriaid mewn gofal am dy greadigaeth. Dad, molwn di am dy ymddiriedaeth. Am gael ein gwneud ar dy ddelw. Dad, molwn di am dy gariad. Am gael gweld y ddelw berffaith yn dy fab, Dad, molwn di am dy rodd. Am bod dy fab wedi concro marwolaeth, Dad, molwn di am dy nerth. Am gael rhodd yr Ysbryd Glân. Dad, molwn di am ein hundod yn yr Ysbryd. Am i ti alw'r eglwys i fod yn gorff Crist. Dad, molwn di am dy obaith. Am gael ein huno heddiw â chlwm cariad. Dad, molwn di am dy drugaredd. Am i ti ein hawlio'n deulu i ti. Dad, molwn di am dy rhodd o gariad. Boed i'th gariad ein huno, a'th lawenydd ein mwydo. Boed i'th dangnefedd ein herio, a'th oddefgarwch ein meithrin. Boed i'th garedigrwydd ein meddiannu, a'th ddaioni ein plygu. Boed i'th ffyddlondeb ein hannog, a'th athfwynder ein melysu. A boed i'th ddisgyblaeth ein cyfeirio. Dad, molwn di. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Duw a Thad yr holl genhedloedd, O sancteiddied d'enw mawr, dy ewyllys di a wneler gan dy lwythau daear lawr. Doed y deyrnas, doed y deyrnas mewn Dy' Mawrth dwetha, yr wythfed o Dachwedd, oedd hi'n ddwyrnod i gofio am William Rees, sef Gwilym Hiraethog. Ges ei eni ar Dachwedd yr wythfed, 1802, a bu farw ar ddydd ei ben-blwydd yn 81 oed ar Dachwedd yr wythfed, 1883. Ges ei eni yn Chwilbren Isaf, fferm wrth droed Mynydd Hiraethog ym mhlwyf Llansannan yn yr hen Sir Ddinbych. A fe nath e enw iddo'i hun wrth gwrs fel pregethwr poblogedd, ynghyd â'i ddawn fel llenor, golygydd, gwleidydd a darlithydd. Roedd Gwilym Hiraethog yn fardd ac emynydd o fri, ac fe ddywedodd Pennar Davies mai ef oedd awdur emyn mwyaf yr iaith Gymraeg, sef, Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y lli. Twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio ag nghofio amdano? Pwy all beidio â thraethu glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Gwilym Hiraethog oedd llywydd cyntaf Undeb yr Annibynwyr, a dyma'i lofnod ym Meibl y Llywydd. Mae Undeb yr Annibynwyr yn dathlu canrif a hanner ers ei sefydlu eleni, a dros yr haf fe ges i gyfle i ymweld â bedd Gwilym Hiraethog ym mynwent Toxteth, Lerpwl. A dyma i chi lun byddai'n ei drysori, llywydd presennol yr Undeb yn gosod torch o flode ar fedd y llywydd cynta, ganrif a hanner yn ddiweddarach. Yn ei awdl fawr Heddwch, mae Gwilym Hiraethog yn disgrifio gof yn troi cleddyf yn swch. Mae cefndir yr awdl yn ddigon cyfarwydd, geiriau'r proffwyd Eseia. Chwythu dân dan chwibanu ei fyw dôn wna gof du. Un llaw fegina, a'r llall falurian glo fel arall. Wedi trefnu taclu'r tân ar bwynt allor ei bentan, yn hyf mewn hen gleddyf glas, luniau lawer galanas, gafaela'r gof eilwaith, Chwery ag ef cyn dechre gwaith. Fe'i cura nes â'n swch, Gywrain i gwasanaethgarwch, I aru'r ddaear iraidd, A thu o hon, wenith o haidd. Y neges gafodd Eseia fab Amos am Jiwda a Jerusalem. Eseia, pennod 2, adnodau 1 i 5. Yn y dyfodol bydd mynydd teml yr Arglwydd wedi osod yn ben ar y mynyddoedd eraill, a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, Dewch, gadewch i ni ddringo mynydd yr Arglwydd, a mynd i deml Duw Jacob, iddo ddysgu ei ffyrdd i ni, ac i ni fyw fel mae e am i ni fyw. Achos o Seion y bydd yr arweiniad yn dod, a neges yr Arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd ac yn setlo dadleuon rhwng pobloedd lawer. Byddan nhw'n curo'u cleddyfe yn sychau arydr, a'u gwaywffyn yn grymanau tocio. Fydd gwledydd ddim yn ymladd ei gilydd, nac yn hyfforddi milwyr i ryfel. Bobl Jacob, dewch, gadewch i ni fyw yng ngole'r Arglwydd. Lle mae Abertawe'r ffoi? Cerddaf adref yn y nos. Gweddïwn. Arglwydd Dduw, gweddïwn am heddwch yn y byd ac am gymod rhwng cenhedloedd. Am heddwch yn seiliedig ar gyfiawnder, am barch at hawliau dynol, am ymrwymiad i wrthod a gormes a rhyfel, a chyfle i bawb fyw mewn diogelwch. Gweddïwn dros arweinwyr a llywodraethwyr gwledydd y byd, iddynt gael doethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a gwroldeb i'w gyflawni. Gweddïwn dros bawb sydd yn dioddef o ganlyniad i ryfel, y clwyfedig a'r anabl, y rhai y dryswyd eu synhwyrau, y rhai y gwanychwyd neu y dinistrwyd eu ffydd yn Nuw a'u ffydd mewn dynion. Y digartref a'r ffoaduriaid, y newynog, y rhai a gollodd eu bywoliaeth a'u diogelwch, y rhai sy'n galaru am anwyliaid a gollwyd, y rhai a gollod briod neu blant neu rieni, ac yn enwedig, y rhai nad oes ganddynt i'w cynnal yn eu trallod, y gobaith sydd yn Iesu Grist. Tosturia wrth bawb y gweddïwn drostynt. Ac fe gyffeswn i'n rhan ym mechode a diffygion y byd, ei falchder, ei hunanoldeb, ei drachwant, ei ymrwyniadu a'i gasineb. Cyffeswn ein rhan ni'n hunain yn yr hyn sydd o'i le ar y byd. Ein methiant i sicrhau'r heddwch y mae Duw yn ei ddymuno ar gyfer ei blant, a'n methiant i fyw'n gytûn. Trugarha wrthym, O Dduw, a maddau inni. Cyflwynwn i ti ein geiriau, ein gweithredoedd a'n gweddïau, er iachau a chyfannu'r ddynoliaeth ddrylliedig. Rho i ni ffydd a gweledigaeth o'r ddaear wedi chyfannu yn dy gariad. Rho i ni ufudd-dod i'th alwad i fod yn gyfryngau dy dangnefedd, yn dystion i efengyl y cymod, ac yn weision hedd. Arglwydd Iesu, Brenin hedd, ymbiliwn arnat i estyn y frenhiniaeth dros bob ran o'n bywyd, dros wledydd y ddaear, fel y daw pobl ym mhob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. Dduw, maddau i ni, am elwa ar draul dioddefaint eraill. Atgoffa ni fod gyda ni rym yn ein dewisiade, os gweithredwn gyda'n gilydd. Gad i ni ddewis cyfiawnder, yn ein gweledigaeth, yn ein gwleidyddiaeth, yn ein heconomi ac yn ein heglwysi. Cyfiawnder yn dechrau yn y man lle ni'n byw. Cyflwynwn y weddi hon, ynghyd â phob gweddi arall, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, Tywysog Tangnefedd, a Gwaredwr y byd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gweddïwn. Ymgyflwynwn ein hunain o'r newydd i wasanaeth Duw a gwasanaeth ein cyd-ddynion, i gynorthwyo, calonogi a chysuro eraill, ac i geisio heddwch a ffyniant i'r cenhedloedd. Arwain ni o Dad a'th Ysbryd, rho i ni ddoethineb, rho i ni wroldeb, rho i ni obaith, a chadw ni'n ffyddlon yn awr a hyd byth. Amen.